bara amolenge ti Be Afrika kue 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 kue. Mbi kiri encore na ndö ti tënë ti so si amu azo ti kodro ti Russie titene agérer na e douane ti e so. Et mbi tene, mbi ke tene encore, azo so acontester ni ayeke azo so vraiment, vraiment ala est sincère pepe na développement ti kodro so. Même ge na ya ti kodro so kue e yeke daa ge so, e baa que souvent azo ti kodro ni, a-autorité ni amu gérance ti port ti ala so, acargo ayeke ga gbani gbani so amu na a-étranger. Et a-étranger ni ayeke azo a-Arabe kpale so ayeke ga lani ayeke bi aye akirikiri ge na kodro so, amu marché ni amu na ala. Titene aza quand même le na ndö ti ala, mais ti cas ti e na Centrafrique ayeke nde. Parce que je crois 99% ti afonctionnaire ayeke azo so ala habitué na corruption, et ayeke ambeni ye so adoit ti fâ ni na yanga ti ala. Adoit ti zi ni carrément que il faut aréduire ni. Et azo so angba ti continuer titene atene o aRusse tongana so, ayeke azo so aye tënë ti kodro so ape, et aye aussi amolenge ti Be Afrika pepe. Il faut e continuer titene e dénoncer acorruption. Corruption ayeke so, par exemple, mbi hinga mbeni zo so ayeke kâ, et puis mbi ye ti toka ye, au lieu titene mbi utiliser procédure ti ndia na lege ni, mbi toka ni asi kâ awe, et puis mbi baa zo ni so kâ so laa asigi na kongba ni, ou bien adouanier aussi, ala exagérer prix ni na niveau ti ala, asara que amu gi ambeni kete ye, et kungba ni ahon nginza na la ti État ape, et puis nginza na la ti a-individu so ayeke sara kua na la ti État, so ayeke kota kpale so ayeke nzi. Et atout azo so ayeke penser tongaso ayeke a-ennemi ti kodro so. Et ala ye amba ti ala pepe. Donc aye so tout adoit ti zi ni titene kodro amai nzoni. Et mbeni ye ni aussi afonctionnaire. Adu gi mbi, bon, adu gi mbi, parce que Touadéra lo oko lo peut sara ni ape. Le pouvoir exécutif, et puis na assemblée, na premier ministre ni so abongbi tene ti ala kue ensemble, acréer mbeni bloc, acréer mbeni unité étrangère. So alondo kâ aga si ala yeke gérer ye ni, ala yeke gérer, ala yeke gérer afonctionnaire. Veut dire mo ga na heure ou bien mo ga na retard, tout ça, ala laa ayeke contrôler ni. Et mo so mo manquer kua au moins six fois dans l'année, avirer mo. Parce que aye so, mo ke baa azo, atene ani gue na kua, ala yeke na kua, mais ala yeke na place ti nyongo samba, ou bien ala yeke na ndö ti copine ti ala. Si réellement ala ye asiriri so, aye so tout adoit ti hon. Et véritable problème ti siriri ayeke so e azo ni ye vraiment siriri, il faut e mu traitement na azo ti e. Nzoni traitement. Et a commencer plus na awali, parce que traitement ti e envers awali, c'est pas vraiment ça. Et en même temps, e yeke sara tënë ti siriri. Mo peut ti wara siriri ape si mo yeke traiter, bon, wali ni abesoin ti wali ti mo ou bien nyen nyen ape. Tout ce qui est comme wali, mo doit ti traiter lo na mbeni ye so quand même ayeke ye so ayeke humain. Mais na e kâ traitement ti akoli envers awali, c'est pas vraiment ça. Donc, faut pas en même temps mo yeke prier na Nzapa titene mo wara siriri, et en même temps mo yeke traiter wali na lege ni ape. Tout ça là. Mbi yeke ma ambeni azo, ambeni a-ita ni atene, oh, ti e ni so c'est comme si ayeke malédiction. Non, ayeke malédiction ape. Ayeke traitement, parce que mo ye ti sara tënë ti siriri. Avant titene mo mu siriri mo gue na ni na ya ti kodro ni kue, il faut mo commencer siriri d'abord na ya, premièrement na ya ti da ti mo. Mo yeke na siriri na wali ti mo, na amolenge ti mo, na a-ita ti mo, avoisin ti mo d'abord. Parce que si mo so mo sara tout ndo so mo gue daa gi wusuwusu. Et en même temps mo sara tënë ti siriri ni. Vraiment, vraiment, vraiment. Donc, tënë ti Grebada so mbi tene lani si amu lege ahon so. Ala hinga que Grebada na Touadéra so kue asara kua ensemble, non? Mais ala yeke sara jeu atene, oh, il faut Grebada ni adémissionner si. Be, e mu scénario so, bon, si lo ke ti démissionner asara lo tongana nyen? Parce que souvent, aye ti wara réponse ti aye, il faut pas amu achemin so na lege ni pepe. Il faut amu ambeni achemin so ayeke taa vraiment, scénario ni ayeke taa scénario ti wusuwusu. Et mo ke wara réponse tout de suite. Parce que ayeke gi acompagnon atene il faut lo démissionner, si ayeke aproblème ti temps. Mo baa ni. Et ayeke aye so fade amolenge ti kodro aza ti sara même tënë na ndö ni ape. Premièrement, adiaspora so. Ala doit ti sara fade tënë plus na ndö ti injustice, plus na ndö ti tene amolenge ti kodoro, hein, akeke ti apetite et moyenne entreprise so ti afavoriser ni corruption. Mo ye ti gue ti sara mbeti ti mo, zo apeut ti kanga mo lege ni ape, parce que atene mo gue ti sara ni, il faut mo za mbeni, mo yeke fonctionnaire ayeke futa mo, et puis zo aga ti sara ye, il faut mo bata mbeti ni. Bon, na ya ti angoi so ayeke ga so, e kue e komanse sara ngia ti abada, na akolofia, na adeku, na angbo. Parce que anyama so kue mbi di ti ala so, si mo hinga que ala yeke na ya ti gbako so, mo ye ti hinga ni réellement que ala yeke daa, mo gue mo vo essence, mo arroser na mbage ni kâ kue kue kue, mo bi waka, et puis azo kue aluti ge. Anyama so tout mbi sara ti ala so, ambeni ayeke teka amba ti ala, et ambeni ayeke kpe. Et si wâ ayeke kâ so, mo baa ala kue ayeke kpe ti ga na mbage ti mo ge. Et mo yeke hinga effectivement que voilà, baa anyama so, au lieu ti tene angbo ate ala kâ so, angbo kue ayeke kpe titene amu lege aga na mbage so ge, et mo yeke hinga zo laa ayeke zo. Donc aye so kâ kue ayeke gi film, azo ti diaspora adoit ti sara tënë plus na ndö ti amolenge ti kodro so ayeke na ya ti akete avaka so, apréfecture na asous-préfecture so ayeke souffrir pour le moment. Bangui, c'est rien. Bangui apeut ti ti alondo. Mais ala so kâ so il faut e continuer titene e za pression na ndö ti gouvernement titene lo sara mbeni ye so ayeke sincère. Parce que azo ni atene non, il faut aza gouvernement aga si, armée aga si, tout ça, hein. Ala rappeler aye so tout, aye so tout so ala di so. E yeke laa na ni ngangu ague ngba ti. Parce que ayeke gi mbeni kekete. Amu gi mbeni zo achanger ni kâ, achanger gi azo ni ala yeke tuku aye so kue na sese. Donc ayeke tënë titene il faut akungbi aye kue aga na lege ni awe si maintenant azo akoma awara ye. Ayeke na lege ni pepe, mbi personnellement mbi baa ni na lege ni pepe. Il faut absolument, absolument e kue e commencer na ni ensemble. Même na ya ti guerre, e yeke sara gi ni gi kete kete, zo kue ateke kete de côté, a avancer na ni. Et puis chaque Centrafricain aza ti za le na ndö ti mba ti lo mingi. Hein? Chaque Centrafricain aza ti za le na ndö ti mba ti lo, à l'étranger ou bien na ya ti kodoro. Et puis il faut ala passer akekete amessage, asioni ni so. Si mo peut ti tene ape, mo passer na ambeni zo so apeut ti tene ou bien asaisir ambeni azo so titene a arranger ni. Et en même temps, e doit ti protéger awali ti e. E doit ti protéger awali ti e. Parce que mbi ma conseiller ti président atene so lo sara ni na ndö ti aRusse na awali ti e so, ambeni azo ayeke gi titene a interpréter ni. Ayeke ambeni atënë so ayeke tene ape. Et mo hinga, ala hinga, atënë so mo alondo na yanga ti mo asigi, et puis lo yeke directement na tere ti gbia ti kodro kâ, azo ni so, même si ala yeke na intention ti sara ape so. Et gbia ti kodro ni asara tënë ape. Leza ti tene ape, atene bon oui, peut-être lo accepter ni laa. Et ala gue sara. Et puis na peko ni aninga ape mbi ma, ala gue sara mbeni ye ti kirikiri na ita wali tout ça. Il faut azo arejeter ni. Arejeter ni malgré aye ayeke passé kirikiri. Si e protéger awali ti e ape, e yeke wara siriri oko na ya ti kodro so pepe. Mbi tene na ala. Il faut absolument, malgré nyen laa awali asara ou pas, e doit ti protéger ala 100%, e doit ti respecter ala na devant ti azo kue. Surtout na a-étranger ni so. E ga ti sara tënë ti awali ti e, e sara ni avec fierté. Amolenge ti e, e ga ti sara ni, e sara tënë ni avec fierté, et puis e protéger ala. Mo zo so mo, il faut e sara ni comme si aga tongana mbeni plateforme so azo na étranger atene, ah, acentrafricain, mo peut ti nzi ye ti ala tout, mais mo ndu wali ti ala, mo ndu molenge ti ala, mo wara kuâ. Donc ayeke aye so il faut adoit ti sara ni. Mo yeke munzu, zo vuko, ou mo londo na ndo laa mo ga, mo sara ye na ya ti Centrafrique, il faut appliquer mbeni ndia na ndö ti mo ti amingo mo. C'est comme ça que aproblème arésoudre. Mo peut gi ti résoudre problème pas à travers la prière. Mo baa aproblème ti e so kue e yeke wara so. Aga fâ azo ngbii, amu awali ti e asara ni na mbana na ngbii, na amolenge ti e asara na mbana na ngbii. Oh, e prier gi na Nzapa. Ala hinga mbi so mbi kono na ya ti domaine ti Nzapa so. Abuku ti Nzapa so mbi diko ni gba, mbi fatigué. Mo doit ti sara effort titene mo wara mo te. Mo doit ti sara effort titene mo survivre. Mo peut ti sara gi effort à travers na prière ape. Mbi baa ti mbi ni na ya ti buku ti Nzapa so lakue pepe. Peut-être ambeni azo laa apeut tene vene ou bien amu modèle ti azo so akpe lani ague afâ mer Rouge so. Peut-être ala peut ti mu modèle ni titene atromper na azo. Mais si ala baa ni bien, ayeke azo ni asara effort ngbii aga si na yanga ti ngu ni aussi. Si à travers ngangu ti Nzapa si ya ti ngu ni azi si ala mu lege ahon so. Mais apeut gi ti duti gi tongaso prière, oh Nzapa amu na e siriri, oh Nzapa amu na mbi pendere wali, oh Nzapa amu na mbi pendere koli, oh Nzapa amu na mbi gba ti mosoro. Mo doit ti gue na pekoni. Mo doit ti tene tënë. Mo doit ti sara ye titene mo avancer agenda ti mo personnellement, agenda ti asewa ti mo, agenda ti kodoro. Parce que ce qui dit agenda ti mo, agenda ti asewa ti mo, c'est déjà agenda ti kodro laa. Parce que si zo kue asara gi kete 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 ni, hein, kete kete nzoni na asewa ti lo, mo baa que si azo tout asara ni de la même manière, mo baa que kodro ni amai. Mais mo sara ni kâ, mbi yeke sara ni ge, mo duti mo baa mbi, ah non, ka e na ni ape so e ku gi lo, lo sara ni awe, et puis non, amarché tongaso ape. Il faut acentrafricain acommencer, hein, titene aduti un peu individualiste. Zo aga tene na mo tënë ngbi ngbi ngbi, anzoni atënë ti ndö ti dunia tout. Mo ma tënë ni ngbii kue awe, mo mu tënë ni mo za ge na tere ti mo, mo kanga gba ti kanda ni, mo za ni ge na tere ni, mo tene me fadeso so ti mbi daa oke? Chaque Centrafricain doit ti penser tongaso, ti mbi daa oke? Na ya ti ye ni so, mo peut ti sara tënë ti siriri. Mo peut ti sara tënë ti, oh non, e yeke wara ande tongaso tongaso, ok, mais dans l'immédiat, ti mbi daa oke? Acentrafricain kue, même mo na ni, mo na ni ape, mo doit ti poser agenre ti question so na adéputé ti mo, na aministre ti mo, na amaire ti mo. Hein, quand je dis maire, maire so agérer mairie, tout ça. Na aconseiller, tout ça. Hein, même Ngouandjika so ayeke sara atënë de gauche à droite, lo yeke dénoncer aye so kue lo yeke impliqué na ya ni so. Lo tene ngbii kue ahunzi awe, baa, ok. Ti e daa oke? Parce que mbi na mbeni revenu aye daa ape, ye aye daa ape. Mais ti mbi daa oke? Donc chaque Centrafricain adoit ti hunda tere ti lo na ya ti aye so. Donc ajeux so kue ala yeke baa si ayeke passé ka so, hein. Il faut acentrafricain ge ti hinga ye so e iri ni gouvernement, comment gouvernement afonctionner. Pouvoir ti Touadéra angba gi na niveau ti ye so ge. Bon, pouvoir exécutif, Touadéra gérer ni. Et puis mbi gi ti tene atene na ndö ni mingi mingi ande ape. Mbi yeke continuer après ande ti tene mbi za hingo kete na ndö ni. Parce que ye so kue zo ayeke sara laa ayeke nzere pepe. Parce que azo angba ti souffrir na ya ti akekete kodro so atene aku ngbii, il faut kodro amaï awe si e avancer na ya ni. Na niveau ti assemblée, il faut mbata ni so. Il faut ala gi ti passer ambeni andia so apeut ti bénéficier amolenge ti kodro na ya ti investissement. Soit amolenge ti kodro aye ti investir ou bien azo aye ti ga ti investir. De deux côtés, il faut aza mbeni ndia so na sese ka adoit ti embaucher amolenge ti kodro ti tene awaka ambeni ye. Parce que gouvernement, hein, gouvernement ayeke créer kua pepe na amolenge ti kodro pepe. Rôle ti gouvernement aye ti tene lo passer andia na sese. Et puis ndia so, ala za ndia ni awe, et puis ala renforcer ndia ni titene abénéficier amolenge ti kodro. Et si abénéficier amolenge ti kodro, ça veut dire que kodro ni laa abénéficier. Mais e baa cas ni ayeke ni laa pepe. Ayeke daa soit ala mu ni ala baa ndo na mbeni ndo nde, et puis ala yeke mu nginza na ti ti azo. Mais taa so ayeke kota ye ti kamene mingi. Aye so ala komanse sara ando ngbi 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 ngbi. Ala yeke gue amu nginza na ti ti azo, hein. Azo aga amu ye amu na ala. Et puis ala ignorer atanga ti azo so tout, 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 angba kâ ayeke souffrir tout ça. Ayeke vraiment, vraiment kota kamene mingi. Donc ayeke mbeni ye so, un, mbi hunda na amolenge ti kodro kue. Mbi, bon, mbi tara mbi tene, mbi sara Bangui, Bangui, Bambari na gere. Ça m'a pris du temps, mais mbi si kâ. Mbi oko, mbi sara Bangui, Bambari na gere. Donc cela veut dire que azo so tout na ya ti a 16 préfecture ti e so, si ala ye ti ga na Bangui so, ala kue apeut ti pika na gere ngbii asi na Bangui, et puis ala na aTouadéra, na aprésident ti assemblée, na apremier ministre, na aministre ni so kue, ala kue alango na ya ti amême ndo so ala lango daa. Parce que si ala peut ti lekere, ala peut ti résoudre problème ti ala de distance ape, il faut azo ni kue aga, e kue e duti gi na ya ti Bangui ni so, et puis jusqu'à ce que problème ni arésoudre awe. Si azo oko oko komanse kiri. Donc mbi pense ala peut ti sara ni, ala peut ti sara ni si be ti ala aye titene amu lege kâ aga na Bangui. Ala peut ti sara ni, ala ga na Bangui ti réclamer droit ti ala. Acentrafricain so ayeke na ya ti a 16 préfecture kâ so kue so. Même mo voté Touadéra, mo voté lo ape, kodro so ayeke kodro ti mo. Et mo yeke toujours na droit ti réclamer droit ti mo. Et si mo duti, mbi hinga ambeni azo so depuis adu ala na ya ti kodro so, ala hinga ye so e ni kua ape gi de gauche à droite, hundango akete aye tout ça, jusqu'à ala kono na ni. Amolenge ti ala akono gi na ya ni. Donc ayeke ambeni aye so e doit ti changer ni. Et si azo aye réellement titene achanger so, il faut ala tokua message, ngangu message na aleader ni so, veut dire président de la République, président ti assemblée, na adéputé, et puis premier ministre na aministre ti lo kue. Et chaque acentrafricain kue adoit ti hinga ndo so ala lango daa. Adoit ti hinga ndo so ala lango daa. Si ala répondre na besoin ti ala ape, bon, ala hinga, si par exemple le ti zo oko amu lege, hein, le ti zo oko amu lege ague na ndo, ayeke plus facile titene agbu mo zo ni. Mais si e kue e ga na masse, E tene bon, laso mo fâ gi e kue biani. Ayeke ye so il faut acentrafricain adoit ti za na li ti ala. Souvent ayeke nécessaire titene mo kui tënë ti mbeni ye que mo kui gi tongana ngasa, mo kui gi tongana taba. Il faut mo kui tënë ti mbeni ye comme ça histoire asara tënë ni na ambeni agénération ni so. Mais ti sara gi tënë o, asara prière. Ala ku ngbi aye akomanse ti ga kirikiri awe. Asara aséance ti prière. Non, asara, mo peut sara prière tous les jours. Mo besoin titene mbeni ye ati ngangu awe si mo sara prière ape. Prière ayeke mbeni ye so absolument mo doit fa ti sara ni chaque jour. Titene a aider âme ti mo. Mais titene mo sara prière gi titene aya ti gigi ti mo achanger, non. Mo yeke sara prière titene a aider d'abord âme ti mo, et puis mo avancer na ni. Donc azo so na ya ti diaspora, ala doit absolument ti sara tënë plus na ndö ti tene a aider amolenge ti kodro na ya ti andia so azo ayeke signer ni, soit na assemblée, par décret présidentiel, tout ça. Et puis il faut azo aza le na ndö ti aministre gbani gbani, adéplacement ti ala, tout ça, ndo so ayeke lango daa, tout ça, copine ti ala, tout ça. Adoit ti hinga aye so tout. Et si possible, e kue e peut ti mu lege e gue na masse. Parce que e peut ti continuer gi na ni tongaso ape, il faut e changer tactique. Et si tere ti changer tactique, il faut e débarrasser tere ti e na azo so d'abord ayeke accepter aye ti wusuwusu ni so. Mais mbi peut ti accepter ni pepe. Hein? Aye ayeke gue na ni na lege ni si e kue e aider tere ti e na ya ti ndia ti sese. Mais e yeke baa ayeke gi kani ape. Ayeke tene il faut e ku ngbii, il faut aye kue aga nzoni awe. Maintenant aye so ape ga ape kue. Mais nyen laa garantir na ala? E yeke lani na ameilleure armée na ya ti kodro so. A-institution so ayeke fonctionner normalement so kue ayeke lani daa, andia anyen so. Abus ayeke lani daa, mais c'est pas à l'heure actuelle. Donc il faut le ti azo azi. Le ti azo azi na ndö ti autorité ti ala, si possible e bongbi tere, e kue e gue e ka e lango na yanga da ti azo ni so. Parce que si mbi tene e gue na yanga da, e lango na yanga da ti azo, yanga da ti autorité, le président de la République, président ti assemblée, premier ministre, ou bien zo so, par exemple, ministre ti finance, tout ça, ala so vraiment ngia da. Azo kue ague gi na masse kâ. Parce que mbi mu na mbeni exemple. Ala hinga défunt président Kolingba, général Kolingba. Mbeni événement passé lani ndo so. Bon, e yeke lani na Libreville si ye ni apassé. Aproblème ti nginza, nginza lani daa titene amu na a-GP ape. Et mbeni ye apassé, a-GP ni, ala gbu lo, aluti na ndö ti lo na palais, lo peut ti bouger ape. Nginza ayeke daa ape. Mais puisque propre vie ti lo lani ayeke en danger, parce que a-GP ni angoro lo, ala hunda nginza so adoit fade ti mu na ala so, ayeke droit ti ala laa. Ala yeke discipliné ape. Parce que mo tene titene zo asara na mo kua, titene mo futa lo, il faut mo futa lo. Mais si aga tongana ambeni ti arriéré, et puis azo ni ayeke accepter lani. Mais ala baa tënë so mbi tene so, propre vie ti lo ayeke lani na danger, nginza asigi non. Apayer ngbi jusqu'à payer na dernier so ni so, et puis a-GP ni, ala libérer lo. Ala ga nga même na esprit ti coup d'état ape, ayeke gi nginza so adoit ti mu na ala, et puis amu na ala ape. Et arendre azo un peu na rébellion titene asara ye ni so lani asara so. Donc, il faut ala za na li ti ala que e yeke baa aprésident de la République, adéputé, tout ça, ala yeke na aprime. Caisse noire, aprime, tout ça, aministre, tout ça. A doit ti couper na ala ye so tout, tout, tout. E doit ti vivre mbeni vie so ayeke simple titene a améliorer aussi vie ti amolenge ti kodoro. Si mbi tene amolenge ti kodoro, ayeke azo so asara kua na ya ti fonction publique ape. Ayeke azo so ayeke na ya ti akeke ti akodro so ayeke souffrir à l'heure actuelle. Donc, tënë ti mbi ahunzi, mais mbi yeke continuer ande gi ti za ingo kete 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 na ndö ni ngbii jusqu'à ce que e wara solution ni. Et solution ni apeut gi ti wara ni à travers dutingo kpo ape. Non, e mu gi peko ti zo oko, e duti kpo e baa jusqu'à ce que Nzapa apeut ti sara aye kue ague na lege ni. E doit ti za pression, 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 pression. Si possible, e kue e gue e za gi pression na ndö ti mo. Zo oko ague na kua ape, zo oko ague na ndo ape, e kue ngba gi oko jusqu'à ce que solution ni a résoudre. Et a résoudre à travers gi zo oko pepe. Azo kue. Ayeke résoudre à travers zo oko pepe. Azo kue. Donc si apeut ti mu prime na adéputé, si apeut ti mu prime na aministre, si apeut ti mu prime na premier ministre ou bien président ti assemblée, président de la République, tout ça, cela veut dire que apeut ti mu na chaque Centrafricain 5000 francs par mois. Zo so asara kua ape. Ala so tout na ya ti avaka so, 5000 francs par mois, apeut ti mu ni na aCentrafricain so oko oko kue na ya ti kodro so. Si apeut ti mu na ala prime titene ala sara na aye ti abêtise ti ala ni so. Parce que ayeke aye so depuis e koro na ya ni. Ala baa ni, ayeke aye so depuis e koro na ya ni, e baa ni, ye oko ayeke améliorer ape. Donc ayeke amême ajeu politique so ala yeke jouer. Donc il faut le ti aCentrafricain azi. Le ti aCentrafricain azi. Et azo so ayeke avictime toujours ayeke awali na amolenge. Mais ti awali ni mbi yeke continuer ande ti sara tënë na ndö ni. Et ti amolenge ni ayeke aye so ayeke devoir ti azo kue titene e concentrer tere ti e na ndö ni titene e améliorer gigi ti akete kete amolenge. Parce que si ala baa Touadéra, ala baa Gouandjika, Sarandji, na atanga ti azo so kue, ala so ayeke na ya ti a60 et quelques en allant là. Si abaa ni bien, mbi yeke sûr et certain que ayeke ala so laa ayeke lani a-auteur ti agrève so ayeke gue ayeke tumba amolenge na école. Apropre akeke ti amolenge so ala gue ti manda mbeti titene laso ala ga afini acadre. Ala gue atumba ala parce que amu na ala bourse ape, donc ala peut fa ti gue atumba, ague atumba gi afonctionnaire, akanga gi alege kâ, mais akeke ti amolenge so a interrompre gigi ti ala gbe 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 gbe. Laso peut-être ambeni ayeke iri atene amolenge ti lege. Mais ayeke atënë so e yeke continuer ande ti taa tënë na ndö ni. Si ala baa bien, mbi yeke sûr et certain aGouandjika so kue ayeke na ya ti agrève so asara na atente aBokassa, tout ça, aTouadéra so kue ayeke gi na ya ni, ala ayeke a-auteur ni peut-être. Et mbi yeke sûr et certain, mbi peut tene peut-être, mbi yeke sûr et certain. Et aSarandji so kue, mbi pense. Donc il faut amolenge acontinuer ti sara tënë na ndö ni. Prière, faut pas e za be ti e na ndö ti prière mingi ape. Action directe ayeke ye so e doit ti za li ti e na ndö ni. Et e za le ti e na ndö ti ala e zi ape. Ala ngba nzoni.